Тамара, хинца цаам алитам. Харса подписчик шпуй, қар дائما сүйқуач дені куду. Харса цамгарю. Хацамгар хуцамгарю, тенс гучалю, сүйг идицало, сунч охал хул, цайылх догдох, сахарно сай хандаг йохсон. Адуға берш тиеш бат цонгшо алж, цонгшо зуда, هر غلقش داش بوغلي لوش خلو ريات باختار هر غلقش تنقش خلي مدينة غلقش ديكزل شيء شيء نانسانيو دائم هادينا هم دات اتدا سنانا يو هو عندها بيت مرتتو ويشن بايا أخذ هنت ألان تلك ستمغر أخلاتي حي glurs ألان فما يتقع خلق صندو أبراج بوغاحة تغنقان بوغش لحتنير ديلا خلدو قان مايو دو حارة هوكون بروستا أسماير اتس أسمت إيرا دعدو ديلهم دو إشا ديرجير سو اتس إيديه تانسان تقدوس نسو بالغاير دعيال سنوميرر везде, потому что ورشكيل حابيحكين بوش عندك مات سخارة أقسيك تليفون تخا إشتا حشيتشو تقبلني تاعيو ما تيالنا هي تيالنا овцун грудь даюақшу, типа мелла сих хақаачлани эла, просто шок в шоке ёша, эц балага и оли содаюеда, дақач коридорча илшхарю, ахни бош. Ой ходу даса эла сам люршти паника яқар, беспризорник сын коридорча қэсэн хундю эла. Акцат ё вошт ё грудь даюақшу, грудь му яқыш, карур аржелер цуне. Просто сакварца нёхтер, не то что аржер. Аржер ячурца жидкостер, пюр окцон. До этого сабалахт ирмасит зуди нерхо краиси няри арбо ю حاجيتا يغنا ю إذا تصدحت نيرتو وجدحت نيرتو اتستيجي حقا حقش مساجي غولي خيريال إذا دبلوس أصلي ويدا بنش تأخذ عشقي سويت بالغاير إذا مارينا أرجليجي إذا أفريكانك صوت يا هردا ديز وجدة تقدوسن هي تقدر بنش استخدام سوق посёдняшний день хочу и массара أقيو إزبالينسي دقاتشا تبا سروچنا грудь داياقي يشوع وي диагнозي خواتن ياتس أرجليو سطولوش داتي وين داتو حاتيوخ بانيك شوم شياخة تاع грудь يقوريات عموك يكتا وردات سومادير دات إلش داق شيدهم دات أوهدو ترسو دا حجوري ألقي تاع بلنيتي قوقا داق إتيك دا حاجيو يوختيك دا حاجيتش تاع أناليز ياقي وجه ياقي توبركولوز إلي يات إلي راك إلي يات إلي موموغرافي ياقش إذا دات إلي يو уже шейн сага шейн хар хваттел картин дё хардо мы все делаем, но шаштяхкы штация. Юх иттелч телефон тёксо хакыка шейк обход моссо хумахла шаштяхкы ола ой ата пархту яла чу яна ата притерлор вар бештега вахишен со чу яга ой дег вади тиксо сон баш приечем ерсо но хаяк алстяхкы ишатер цардюч то хуманх. Это сбой иммунной системы, когда организм убивает сам себя. Инсвейца гомлазиальча, молгамельча, датюк, отцун это все наоборот юишь. Иммунитарию. Ака отцун эцханако гбара и дёхар и метхиалил и грудерк. Само уничтожение олка раскамат. Царсун и моссум объяснитин цанхуман яхкуиш цакуиш. Окон анестезиолог са мягча войза, оконен ваша войза. Цунг срочно телефон дату, вы эцамгар переводи я ишта оли, вы тамар сабар дела. Нис 30 минут лола не олца сёг. 30 минут елча, ё дату яхча ассунг аюбс. Да маршал дэл, чо редки цамгарю, и книгща изучать теню, но адман и киета кайцахи лаяци. Да маршал дэл, дикдо и цах ёч, цах елхар, уже ел харере оли. Со и оли, так баал союзки цах мадоч. Юхт ака хоконц инда австриавар цувашч овар. Ванах дег да ал, ханг да ал, таган юканю, холюршна хумацаха эла. Со юри далах башки. Сей юар хал ассагайтер уля мамайер. Так, раиси палати чухвата еза,
دكسة تبدي تليات ودوق يقن ليريا غير هار أخيوها تنمير شو دعتو غيش سكايب يرقينات خينا تو دعتو غيتان يالا تيالا تامبون ليرش إباخ إيلن أسا تاعتك بيلش جنابا ترسو برجع خيدي ليرتونا يباخ تار ديلا سيسيوك حائلك إدو أسرچنا تون زعبال شارك خائت يزيلي داق أسكنتا شيء خائت يرتون ديك تون داويل خن داويل يرغيت خينا سي جيزنا دو حرج борщ белши написано. Просто и айс и да алди зара, да цаялар. И потом уже больница араяки изади вожади юхца карина элит ака исанцонг ша ваймиря قدم مهين يالخردو إيش Япония цаю это извини Америки тига цаю ста чоди отхили шушунсун лула гергернах о поддержки еще цаяха о шара егорят тлюш элог идук так يو يمص هما اشتعدوا لنا جرجس تخص цамгари из она начинается или из-за запущенной астмы или о аллергии хлч адмана и лечиться ешь даже лечить адми ла мямадати им цумгучил щицам горюка ах ё хокон та опыч я билбелерш хар Франция ца яра вакт журнал та хинси яре тухт концерт Республика Язен 23 шокач молодой ё кобера доша ишца страшный цамгарёшю типа всё инсолюшна цахар и кан харю и хряц хокон благодаря ей молнш придумать на цар инс накса кнах ишцомш была уже там хогерду ходадиза хоурду так цамгар яц мел олчуна ич о яц мел олчуна тхвет эц диена эц больница хлбиш баркы совещание на ищит лорваха и тинчена цар сёги хадич са просто гол щерк егош эй сейнен му эрду цахуш раисе ему эрду туберкулез рак уже тхон гума йоцу меркая это уже было ничто просто мы не знаем организм сам себя убивает эльч уже эцхена ха цхена иш цамгар шяцер сони гучол цхена де причал да eins auch nach Ruboha Melcholielo so Tamaro Kalürs und Melcholielo und noch die Chach Shasha каждый неглейкер was so del reis holzal reis Kalürs und die Zahum da Zigalürs batzu und Kamun Lürs bu Schmus yok Hausbu in Khamkhai Hoka ist Zeit kigmer so schon durch Lürs erst Haus und Zeit so Molielo schon Khamkhai ist فنادنك هو عشان خايت لأرسونا سين ديتا سيقعدوا الحال أصلينك ديتا مسوك الوردات دال صون تاجو نيتبال بيسا تاجو إيمان شهر وي حون إيدو دوحر إيمت خيال إيهاي كورت أحبين خبيت شخينا تمام كيف سكربيون شخيت إتكيرح حيوش خلج موخر صدي أبسني يو إتشور آريوش دك دون سو تشور دعداسلو إتشور آريوش حون حين جرق تمارسو قا خلدو الحال هو دنيا جو أصدق لزرش أصدقهم وردرنا إسهو أس إتغن يغريس إخير داري أعماستق جن هلوتر داري أج أس خلوتر دات هور سيديغ ميجي شاشي حيوق قطر أس каждый кюк элкш хадаватор дар as кукшт и кюкш хадаватор дар но иумду и кирадал и мелхалум дар идицалур дат адмек идиц ша аллаху цуктаки табатсо дал иман часо малыл цунг шмел молчан иштал духралис гаденнига шо хинт қидақита хер духсах